Dragi moji trkači i trkačice, Gospon Coach je ponovno s vama. Sve nam je bliže noćni cener i donosi vam još 4 novosti. Da, još 4. Imat ćemo promo kampanjicu koja glasi: ostavi lijevi rub staze za brze trkače. Jesmo jasni? U toj kampanji ćemo probati osvijestiti naše natjecatelje koji trče na ceneru da se drže desne strane i propuste brze trkače u lijevoj strani staze i da budu fair, jel? Da im ne smetaju. Kuš, ne? Da budite fair. Još jedna super stvar je ta da ćemo imati poretke po kategorijama. Da, i proglašenje po kategorijama. A za računanje poretka u timskoj utrci koristit ćemo chip time. Da, to je ona mala spravica koju imate ispod startnog broja. I zadnja najbitnija informacija je ta da je podjela startnih paketa ove godine u Mađarskom kulturnom centru na Europskom trgu. Ako ne znate gdje, pitajte Google ili ChatGPT. Toliko od mene, ekipa, nadam se da ste saznali sve informacije koje su vam bitne za naš noćni cener. Želim vam svu sreću, držim vam fige i vidimo se na ludom noćnom ceneru. Bog svima!